Геннадий Волков ҫамрӑкла вӗренни ҫул ҫинче. Пӗр ватӑ ҫыннӑн мӑнукӗ шкула ҫӳренӗ. Ҫур ҫул та иртмен, вулама вӗреннӗ те ку. Вара хӑйӗн аслашшӗне тӗрлӗ кӗнекесем вула-вула панӑ. Аслашшӗн хӑйӗн те вулама вӗренесси килсе кайнӑ. Мӑнукӗ ӑна кунсерен саспаллисем кӑтартнӑ. Аслашшӗ хӑш-пӗрисене астунӑ, чылайӑшне ҫавӑнтах манса кайнӑ е пӗр-пӗринпе пӑтраштара пуҫланӑ. Нумай вӑхӑт иртсен те хӑйӗн мӑнукӗ пек яка вулама вӗренсе ҫитеймен. Асатте, мӗнле-ха капла? тӗлӗннӗ ача. Эпӗ санран пӗчӗккӗ пулсан та вулама кӑна мар, ҫырма та пӗлетӗп. Эсӗ вара халӗ те вулама вӗренсе ҫитеймерӗн-ха, тенӗ. Эх, ачам, тенӗ аслашшӗ салхуллӑн, ахальтен мар ҫак, ҫамрӑкла вӗренмесен ватӑлсан вӗренме хӗн те тесе каланӑ. Йывӑр мӑнукӑм. Ват ҫынна вӗренме пит йывӑр. Мӗн вӗреннине мансах пыратӑн. Чӑн иккен, ҫамрӑкла вӗреннине чул ҫинче, ватӑлла вӗренни юр ҫинче. Мӗне пӗлтерет ку асатте? Ача чухне тӑрӑшса вӗренмеллине пӗлтерет, юра ҫилсе вӗҫтерет, сар хӗвел те ирӗлтерет, чул ҫӗршыв хушши те тӗрӗс-тӗкелех выртать.